Koneksi raka te jaringan te? Oh, konek. Oke, pemirsa. Selamat siang dari Toa Palak. Kita lagi kembali ke kebun ini. Hari ini kita pakai panen. Aduh. Panen katokkon, pemirsa. Oh. Wow. Mantap sekali. Ya, ini ownernya, pemirsa. Bisa. Owner katokkon. Oh. Wah, mantap dia. Senangnya. Bagaimana rasanya memanen katokkon? Senang sekali, Pak. Senang sekali. Iya, karena kita dapat duit. Oke, dapat katokkon ini. Selanjutnya akan dijual, pemirsa. Oh, siboronge-ronge tommo jo, pemirsa. Oh. Masannang liki antiroi. Lendu' ia masannangna. Lendu' ia. Oh. Malassu ki, guys. Mane da'du meni itu, pemirsa. Sama mo tu jala. Panas, guys, panas. Panen. Panen lombok katokkon. Ada. Oke. Bersiap ra? Nde' lah. Woi. Emberna tino. Nde' laku tu cantilu, pemirsa. Umba duka raka na ko te to mapanen na kita ilon sombo ember. Aduh. Malassu, guys, malassu, pemirsa. Oh. Aduh. Kita spill lagi ke sana ini, pemirsa. Mara ya. Boy. Sirarang ambang mo. Sikaponnang, pemirsa. Sibotoa liu. Oh, ini mi. Siang, saudara, berapa 1 kilo lombok katokkon, no? Berapa? 60 saja. 60.000 1 kilo. Murah. Murah. Oh, masih segar orang liumu. Inde ke mereka mi makangkan. Bos. Saya kami makangkan. Inde pa matasangan aja dia orang tap. Budu pelon nih. Hai, tari lambi. Ari nasang ri. Malassu luki. Oh, bendo. Butuh anu mo te, butuh karyawan. Butuh karyawan mapanen. Cebol. Tang lambi menala ya. Malassu ki. Sirarang mbang mo. Muko 2 kilo bisa kirim kalau hari pasar le. Oh. Oke. Disortir dulu baru dikirim. Iya. Masih mau. Hari Selasa kapang. 2 kilo. Murah ini, langsung dari Masih berapa lama? Mantap sekali ini. Wow. Mantap sekali. Kita panen. Kita panen hari ini. Yang paling tuanya dia yang mati. Jaringan tidak terlalu bagus. Panas ki, pemirsa. Kita panen hari ini di kebun lombok katokkon, pemirsa. Jadi deh itu belum tasak. Ya, tidak itu belum tasak. Beri ya? Itu aja. Oke. Kita Susu bang anu. Susu bang seperti. Susu bang seperti, pemirsa. Wih. Sesse' te jari. Tei pole. Iro yang tu palette. Bena sangkatti. Lo mau kami? Limo dari dia tak sangkatti. Putra Toraja. Kenapa dipanen masih tidak bagus juga kalau terlalu mentah karena terlalu masak. Iya. Itu, itu. Itu pola sirarang abang. Tidak bagus juga kalau terlalu masak. Na talo mare buanna. Iya. Nakande jangkarre, pemirsa. Hindi juga. Anu. Natoloi buanna. Jadi la dialai pira? La dialai pira? Da kosong kaki buda mare jo. Songka maro. Baru ketam ditiro. Buanna si bala-bala tongomo. Tia. Penembel tu. Malassu ki ba. Malassu allo. Te mari disading malassu. Sana. Mantap liumu. Undu e, undu e, undu e. Pemirsa e. Oh. Oke. Inde pa e. Oh. Oh, malappang mo. Malappang mo e. Panas pemirsa. Malassu allo. Lapon mo ember tate na. Itu juragannya. Bapra. Itu, itu, itu. Tanah sampai kita nah. Lalu pada, lalu pada jalan. Anu, lagi sebentar dibikinkan penyangga sebagian ini karena anu. Tobang-tobang. Lolle. Lolle na tole buanna. Apa ke disangani to ke lolle, Pak? Loyo. Boleng. Iya. Inde mulai mo anu te. Raba saba na tole buanna. Disangkin. Disangkin susi terong. Nah, male. Oh. Dikambe ulang susi tona. Matoto. Matoto ulang kapotonganan. Matoto ulang kapotonganan, matoto ulang katuoan. Oh. Langsung ke bercallo te. Sili bercallo. Tana di Raya pasankan lombok. Iyo. Bentar mini. Positif ini dari Mapito. Mau pesan. Banyak. Si burung heru itu mulaku e. Pun bang sio main bere. Pun bang sio main bere. Inde papa lejo tai kuala ya. Inde pa pemirsa tadi ala pemirsa. Lupa ki pemirsa. Wih, tio tu buda lu. Oh. Pemirsa, e. Digunting-gunting ba mereka. Pemirsa. Supaya dana mate pemirsa jadi digunting. Digunting. Jadi kalau disapik itu tidak bagus. Tidak akan berbuah lagi kalau disapik. Stres na mati. Stres juga istilahnya kalau tanaman. Nah, bukan cuma orang yang stres, pemirsa. Jadi tanaman juga stres kalau misalnya musim kemarau dan tidak disiram. Wah, stres juga cari makanan itu, kasihan. Oh. Wah. Situ bangar lu merokok. Bener. Oh. Oke. Iya, Bang, mau tutuan di anu, Bang, sih, anu, makarra, Bang. Iya, mau tes sekarang dia rate karena kan lembe apa, Bang, murah apa tuh? Sudah buang mertua nama tasak. Iya. Yang penting sudah tua, wajib mi dipanen itu. Lai TP-TP. Ada ka gratis, Mimin? Ada, ada. Yang penting datang sendiri ambil. Panen sendiri. Panen sendiri, tanam sendiri. Oh. Ada. Apa pele muare dong na pala? Wah. Ini. Oh. Kita kembali ke kebun, pemirsa. Hari ini. Menanam lombok di kebun lada. Ke kebun lombok ketukun. Kalelawa ke misuakan tanam sendiri. Ah, maksudku bukan. Maksudku anu, datang sendiri. Iyo. Datang sendiri. Nanti kalau sudah datang ambil, baru bisa tanam sendiri. Ya, ambil contohnya dulu toh. Sambil dimakan contohnya. Kayak contoh daging anu, duku asu. Iya. Ponno mete ember ta, guys, ya. Kita sudah dapat penuh ember ini, oh. Baru 3 menit. Sudah satu ember. Oh. Pemirsa. Biti pa jo, eh. Tijo. Oh. Oh. Ponno mate anu, ala maki baskom. Tampa apa yang kubawa lah? Napa beli pan itu pira? Eh? Ala paki baskom jama, pore. Iti, anu. Toko poponna. Oh, ponno mo. Ponno mo, guys. Ponno mo, pemirsa. Aduh. Oh, melo-melo te jaringan ne. Tae' sera kana lekka-lekka. Pemirsa, pantau dulu. Kita sementara panen ini. Panen lombok katokkon. Ih, sudah waktunya dipanen ini. Bantu to da. Tu mamaraya mampetik katokkon. Iyo, dibantu mo te matua, dibantu dalam doa. Oh. Ala paki anu me, apa-apa ni ne? Oke. Kita menunggu anu ini, anu sudah penuh ini. Ih. Ponno mo. Oh. Ponno nasang mo yong. Sikaleppa mo yong matasakna mamatanna, dappo ini dipisah. Jadi nanti dipisah lagi itu yang sudah merah dengan yang masih hijau. Wah, dipasi campur sih, Pak. Wah, dipasi campur. Buah lebih itu tutup. Iya. Oh, dipasi campur pale. Oh. Iyo. Oke. Kita lanjut ke yang paling besar ini, pemirsa. Boy. Pohon yang ini salah satu pohon yang subur sekali. Wow. Sira-sira itu loh. Na ditiro tu mararang na tama na mellong. Mellong, pemirsa. Ada itu donna tunu-tunu. Digunting memang donna ya. Digunting donna to da. Dia pelan ya. Wow. Tiro ri. Mararang namo. Mantap dia. Panas ki, guys. Mararang lindo ta, guys. Mantap liu mati owner te mapeti, pemirsa. Dengan sarungnya yang begitu unik. Legendaris. Ya. Sarung tempo dolo e. Legendaris. Sesubur Pong Raya le. Iyo. Sesubur Pong Raya. Sesubur orangnya. Ada. Apa itu? Wow. Wow, nami te, merena jala te ke ditiro-tiro bami, rama sandang bang siapa ke? Ye. Pemirsa. Mari kita gunting, pemirsa. Mari kita gunting. Kita coba gunting satu-satu supaya melappang. Iti plano. Ih, tubuan rokko, pemirsa. Atau itu mo. Dilaku. Wih. Wih, tio. Mbak. Tabak tiri. Tio, te jaringan. Hei. Parus. Mararang lam, laku le dolo. Parus te jaringan. Oke. Sungka-sungka, jerekan mo. Bo, meri mararang lah. Parus te jaringan. Dia mereka tasak te. Inde, tasak kalu. Iya. Itu. Ila no. Kira tu. Disortir padahal tanah mana dibalok. Tae, tae deh. Oke. Jaringan jele, pemirsa. Oke, mungkin cukup dulu ya. Panas. Karena panas juga nah. Jele jaringan ini. Oke, yang mau Apa? Apa? Oke. Ini sorry kita, pemirsa. Oh. Malas maki mapeti te mabangkil. Pemirsa. Tirta me. Di warung-warung bang. Bah. Oh, jai. Langsung ki. Pai tello te. Turkan di api. Maria. Bapara. Eh? Bami. Ini pemirsa. Ini pemirsa, si kapondang. Si batua, iya. Kenna anu mane di percobaan te, pemirsa. Dia berapa 10 kilo yang tinjau. Ada pi di rumah. Oh, dia pale dia. Dua ember pa dia. Oh, iya, iya. Oke, siap. Jadi sekitar 5 kilo ini, pemirsa. Lebih. Ya, kurang lebih 5 kilo kita panen hari ini. Oh, baru percobaan karena masih sementara berbuah yang lain. Panen pertama tuh. Panen pertama ini, buah pertama. Buah-buah anu ini, buah salah. Buah berdosa. Oke. Buah salah ini, pemirsa. Oh. Halo. Oh. Siang, ya. Tiri ko to. Iya. Iya. Pila memili, pila memili. Iya, langsung ke tu kebun. Masih di perkebunan ini. Oke. Seperti itu, pemirsa. Kita tutup dulu live kita. Terima kasih yang sudah bergabung. Di-share-share videonya, pemirsa. Oke, terima kasih dan sampai jumpa.